Keimah pathum te hal kan duhmi um. Cu pakhatnak ah phone kan fale pekmi hi a ṭha maw ṭha lo timi kha Pathian nih hngalternak an pekmi nih a kan cawnpiak ding ah pakhat. A pahnihnak kha thlacampi lo fale nunzia hi zeitluk in dah hmailei ca ṭih a nung timi kha a pahnihnak ah maw. A pathumnak ah Biakinn phan lo, Sunday school le kai lo, mino ah le i tel lo timi nun hi Khrihfa kan nunnak ah zeitluk in dah a biapi timi pathum te kha vei lo nangma nai ralcamnak kan ka le ding ah mu kan hon si selaw atu hi zapi lei kan pek hna lai i mic um ko caah khan zapi nih khan nan rak halmi kha ama nih caan a rak zu chila kan le te hna lai mu keimah kan lemi cu ma lawng si ko lai mu. So na van halmi ka maw ka van leh hmasa lai or adang question pawl ka van hngak hmasa la? Ha? Oh, okay. Siseh law, cinken kho ka van zuam te lai maw? Midang te question dang nan nei lai maw? Okay. Alright, khika khin um. Vun ka cinken pi ve te ko law. Question tete pawl kha. Ya pa vei khi se cheuhra cheukhat le a vei mi khi si upama cheuhra cheukhat khi a zarpi ni ah i pum lo i mi sinah a ma cheuhra cheukhat te hi a bia in na rak ka cheh piah timi hi zeiti dah nan ruah ning si ṭha maw timi te kha. Oh, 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 oh. Oh, mah le pum tu cu bia in ra phan lo i maw mi sinah ma cheuhra cheukhat te hi timi te van kha. I pek te. Oh, oh. Thank you. Ah, makha cu ka van leh colh ko lai, a rang ko lai caah khan. A rau hnga dingmi tu lawng khi a hnu ah. So, cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si caah biakinn ah pe bak ding khi a si ko. Sihmanhsehlaw i pumh lo in kha ka cheuhra cheukhat von ka ken piak van ti tikah khin a ruang hi a phunphun um rih. Zeicarah aa pum lo timi nih an nei hawi. Tahchunhnak, rian a ṭuan ruangah ai mat bak lo i Pathian duh ko bu i pumh a duh ko bu in aa pumh manh lo caah khan sicun phundang si khakha. Cuti loin pumh khawhmi dirhmun a si komi kha pumh loin a cheura cheukhat pi lawng khi von i pek i Khrihfabu hi insurance bantuk men in maw tuah hi cu a ṭha deuh bak lo timi cu na van ruat men lai. Khrihfabu hi insurance si lo cu. Le mah ca hin kan cheuhra cheukhat lawng hi Khrihfabu ah si loin kanmah pum hrimhrim zong kan thazaang zong Khrihfabu ah i tel bak ding a si timi in ka van leh lai i khatiang si rih ko seh maw? Ka lawm. Sapa zong fana te keimah hal ding kha kan ngei i atu ta crusade ah hi a si lo a dang ti a si ve i maro ka ruazia khan ka thiam pia ko ti kha zong fa kan don hna. Atu ta crusade cu keimah pumpa i ka la mi tam ngangai ma la pakhat te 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 khan pa e tom pa ka va chim duh mi cu kan sa ma chin chin a va chim mi te ah khan keimah kan nunnak kha vak su ngai ngai ma ka chim lo ka um kho lo va dir ding kha bia ka hal na khan tlawmpal ka pek ko lai ti ka ruah caah ka si. Zei ma si ti ahcun kan ni tukum April ma si mar lio ah khan keimah lungtho tein inn ah kan hman dihmi kut hrawm te kha company ah ka va phorh. Ka va phorh ti ah khan atu hi kan hman dih kan nu ke kan nu le kan ra phorh lai ka ti ah ka lung ah kha ka ra phorh ding di kha ka lung ah ka tha pa ti lo kan nu na ra phorh a si ko ati ma ti kan ti lio ah kha kan nu sayama chin chin ni kha va chia cu thaza ka la tuk ma rong ka thi fa te ah ma fian lo khi cu Pathian nih bia in kan thei ba to ke angan pi chang khum si cha khan atu ta chim mi kha keimah nih thaza ka la to ti kha atlom bak va chim ta ka du acu atu ah bia hal ding ka du mi cu pathum si ma kha zong fana tein a dan si zong kha na ka le pia ko ti kha ka nawl ka du hna. Pakhat na bia ka hal du mi cu thong kum hlei riak kum ah khan a luan ciat kum hlei riak kum ah khan Ushapat ah khi ka um i ka ti. Chin Chin nu pakhat he Mirang pa pakhat an ra i mah lio ahcun voi khan ra nan nan inn hai thong pa kan Pathian thom thabi kan chim kho la ma ka ti. A chim ko chim ko ke ni zo Pathian zumi kan si ka ti. An ra cu an hnu lio ah thlakhat an an lawn hnu ah an ra ṭha i mah lio ah bia ka hal mi cu mah hi si. An nin vanram an timi hi cu zei khuika ma um lo e vawlei ah hi vanra sem ding a si e ka ti. Keimah nih ka ruah cu si ah cu kan kan pa le si seh an chim ni ah cu vanram cu hohmah nih an hmu kho lo kan thi hnu ah hmuh ding a si lo mei mah cu vawlei ah si ah cu zei mah cu vanram cu vawlei ah hin a um ko lai ti zong kha ka ti i mah kha ka thlua ka tuah i ka phang kho ti lo mah kha pakhat hal ka du cu a pahnihnak ah Khrihfabu kan si ah hin thlakhat voi kha kan ti la ma mah he Pathian zan riang kan ti ko lai mah po hi te chim ka duhmi cu kan ni kum si ah cu COVID-19 ka si i mah caan lio si ah khan kanmah inn cio tein thlacam bu tein mah Bawipa zar ne kha ding ko i silo kha a puina um hnga maw ti kha va hal ta ka duh. Cun a pathumna ah Khrihfa kan si ko nawbia kan kan zoh ahcun nawbia ah kha cun zei kan ti la Pathian ni ah cu zeihmanh nan tuah la lo ti kha nawbia kha cu a tampi kan cawpia cu hika leng kan ti ah Pathian tu biakam ṭha kan ti la cu mah kal cu mah keimah ka sun ah cu ni zarpi zong hi kan kal zong ah puai lo ti bantuk kha chimmi zong kan pa ruangah kha mah hi zei ti ma si zei khom si zong an kan liap pia kula ti kha ka nong non na ka du kai lawm. Ka lawm. Ka vun le chol ko lai ma cu zong cu arang lai ca khan te. Pakhat nak na question kha Mirang pa le Lainu van ra timi hi vei Jehovah Witness pawl an si ko lai ti ka von tlaih khawh ngai. An nih an zumhnak cu hi vawlei vanram um lo hi vawlei si timi maw. Um, Chris, Khrihfa Christian World Tiko Council nih hin Jehovah Witness khi cu Christian an rel lem lo. An doctrine khi a phun dang deuh caah khan maw kanmah ning khamh kan co ning le Bible ning chimmi vanram an, an zumh ning khi ai dang bak. So ma cu ruangah annih pawl an zumhnak cu a phun dang tukpi a si caah khin va i zum duh ve hlah ti kha ka van chim duhnak kha a si. Atu na theih ciami kanan Khrihfabu in an cawnpiakmi Pa le Fa le Thiang Thlarau Jesuh thawng lawnglawng in khamhnak kan co lai. Pathian nih a kan ngaihthiamnak cu a Fapa Jesuh Khrih thisen thawng lawng in a si i Jesuh Khrih a zumhmi a cohlanmi paohpaoh cu zungzal nunnak kan co lai. Kan co. A Fapa Jesuh Thlarau kan chungah a kan pek, Thiang Thlarau a kan pek. Cu Jesuh a zumhmi cu thi ko hmanh sehlaw zungzal in Bawipa he a sunparnak kan hrawm lai, vanram nuam ah kan phan te ko lai ti Bible chungah fiang tein a lang caah khan vanram hi a tak in a um ko ee timi zong khi ka von chim duhmi si maw. Le mah caah khai Mirang nu Mirang pa le Lai nu i Jehovah Witness pawl i an zumh ning le kannih kan zumh ning cu ai dang tuk caah khan biapi ah va chiah duh hlah ti tu khan ka von in leh duh. Cun a pahnihnak na von halmi kha zei si kha? Oh, oh, thank you. Bawipa Zandia and then Zarhpini kong. Bawipa Zandia hi aa tinh cemmi cu number one cu Jesuh Khrih philh lonak caah khin a si. Khi kan dam lo tik caan i medicine sii kan din tikah kan dam bantuk in khan kha bantuk sii bantuk in dinmi changreu le thisen zong a si fawn lo. Jesuh nih nanmah ca i ka thletmi ka thisen biakamnak thar fehtermi ka thi a si. Keimah philh lonak caah din u, keimah philh lonak caah ei u a ti. A bia hrimhrim ah khin keimah philh lonak caah a ti. Zeicahtiah cun minung hi philh kan hmang ko. Nang zong na si, kei zong kan si. Pathian kan ruah lo caan hi tampi a um ve. Pathian kan philh caan te ko seh, Jesuh kan ruah lo hrimhrim caan tampi a um ve. Khuasak tintunnak ca rian kong ah, family kong ah hin cucaah Bawipa kan philh caan tampi a um, Bawipa kan ruah lo caan tampi a um ruangah khin a thar in i theih ṭhannak ding caah Cu Bawipa thi le Bawipa sa kan einak thawngin e kei cu Jesuh thawngin ngaihthiam ciami fa ka si. Jesuh nih a thisen in ka sualnak vialte a ka thianpiak cangmi, Pathian nih a ka ngaihthiam cangmi fa ka si timi a thar in amah Jesuh kha theih ṭhannak ding ca, philh lonak ding ca kan hmangmi hi a si. Biakam Hlun kan zoh tikah annih cu a tak in zanriah kha an rak ei. Atu i dinner kan eimi kha a tak in an rak ei sihmanhsehlaw chan kha a von kal lengmang von kal lengmang ca cu zanriah an ei tikah biakinn bak ah an ei tikah hin cheukhat pawl cu ningcang lo in ta ko seh an ra hmasa i ningcang lo tampi an ei tikah a hnulei a rami pawl ca eidin man a tang ti lo. Cucaah Paul nih khin Korin kot khal 11 ah a chim zia nanmah inn ah hin ei awk nan nei lo maw ti tiang khan a rak ti hna i cuticun hlan lio i an rak eimi cu a zanriah taktak kha an rak ei hna. Nan chan kha a von kal a von kal i a donghnak atu kan chan phan tikah cun atu kan dinmi hrai a fate te ko seh, cun chang a fate kha a von cang i kan tinh cemmi Bible nih kan cawnpiak cemmi cu amah Jesuh philh lonak caah a si ko caah ti. Tahchunhnak, kan dam lo ruang i silole sizung ihkhun cung kan thawh khawh lo ca tu ah sizung kan kai ruangah biakinn ah kan ra khawh lo ruangah kan ihnak khan in kan rak ei sila ṭha ve ko. Cuti loin biakinn ah pastor nih a kan pek ko caah biakinn ah kan ra khawh si zapi te hmangṭi ah hin a ṭha deuh lo maw timi tu kha ka van chim duhmi kha a si. A donghnak bik Sunday timi ah hin Biakam Hlun i Sabbath ni timi hi zarhte ni deuh hi a rak si te ko seh lo ti. Atu kan hmanmi calendar le Israel pawl i an hmanmi calendar hi ai dang rak aw ai khah lem lo. Atu kan hmanmi calendar cu RC Pope pakhat nih khin a remh ṭhanmi hi a rak si. Cucaah kan thlarel ning le annih Israel pawl i Biakam Hlun i thla a rel ning, a ni le caan rel ning ai dang bakmi a si. Cu Jesuh chan lio Rom i an Nazi le atu kan Nazi pawl zong ai dang bakmi pawl hi a si. Mah caah hin Zeikum va si pek ah Saturday hi Sabbath ni tiah Israel pawl nih an rak relmi maw an i sarihnak ni kha a rak si i nan Sunday hi Bawipa ni, Jesuh thawhṭhan ni, zarhkhat chung i hmasa bik ni kha a rak si. Pathian nih a von tinhmi cu ni sarihnak ni cu Pathian ai din a ti. Cucaah Sabbath ni cu i din ve ding ah hin nawlbia a pek. Cu nawlbia a peknak cu hell ram chung i luat i van kainak ding ca ti bantuk lei khan si loin minung thi le sa kan si caah hin i dinh hi a herh tuk hringhran timi hi a langhter. Von zoh u law minung hi thak rian ṭuan peng i i dinh bak loin ni fatin te 7 day a week ni chiar tein rian kan ṭuan ah hin zeidah a cang tiah kan taksa hi limit a nei. Kan taksa hi a ba khawh. Kan taksa hi a ba tuk ah hin thlarau lei zong hi kan kal kho lo. A zualmi cu kan taksa kan tha a bat tuk ah hin zei ṭuan hmanh kan huam ti lo. Kan inn a puan, kan thintawi a khun, thintawi, I mean, kan thin hun a fawi khun ka ti duhnak si maw? Kan thin a tawi, kan zai zong a tam. Cun zeihmanh kan huam ti lo. Mah caah taksa hi i dinh hrimhrim a herh ko. Cucaah hi Mark a ngan pakhat ah a chim i Jesuh nih Sabbath ni hi minung caah Sabbath ni kha si loin ah mi sorry sorry minung hi Sabbath ni caah si loin Sabbath ni hi minung caah khan a si ti. Ani ani kha ani caah kan nunmi si lo, kanmah ca tu ah ani kha serpiakmi si i din hna seh ti khan a duh caah a si. So Pathian a idea a plan te ko seh, principle an timi maw, zulh ding hrimhrim a tuahmi vialte kanmah taksa ngandamnak ca zongah a tel, kan lungthin ca zong a tel, thlarau ca zong a tel. Bible chung i a ṭialmi vialte hi tuah u tuah lo timi vialte hi na taksa, na thinlung, na thlarau, na family ca a dihlak ca khan si cu. Tahchunhnak ah pakhat te simple te si. Atu taksa ngandam na duh ahcun miku cim te i hau, ti din hau, rawl ngandamnak ti le rawl ei hau, thli oxygen dawp a hau, and i dinh a hau. Cu lakah hin ka ka it bak la lo, kei cu zan chet i lo bakin ngandam kai tinh lai na ti ah hin it lo in nun i tim hmanh thla zeizat na khan lai si lo maw? It bak lo in nun i tim, ngandam i tim a ngah bak lo. Cucaah na thlen kho lo, na hrial kho lo, na ih hrimhrim a hau. Ngandam na duh ahcun na taksa caah a si. So kha ve bantukin thlen khawh lomi thil tampi a um. Cucu Pathian nih a kan chiahpiakmi a principle kha kanmah nawl tein kan i thlen a si ahcun aho cungah dah harnak a tlung lai tin kanmah lila cungah harnak a tlung lai. Zarkhat chungah nikhat tal cu i din u a kan timi ko ah khin dinh loin kan um ah hin cui kan dinh lo man rian kan ṭuan caah khan khai a peh zupmi thil ṭhalo kan cungah a tlung ṭhan lai. Zeirah cang lai? Bawipa ca caan kan ngei lai lo, family ca caan kan ngei lai lo, kan tha a bat rungah hin kan lung a tho ti lai lo, zei lei paoh te maw? Cuticun kan thin a tawi a fawi lai, kan inn puan a tam lai, kan zai tam deuh lai i mah caah ni sarih rianṭuanmi family hi cu va zoh peng u. Thlarau lei ah an ṭum hrimhrim peng ko. Zei rian paoh te mah ruangah hin ni sarih ṭuanmi rian hi Pathian nih ṭuan u an ti lo. Nangmah na duh thimmi hi a si. Kei nih cu ruahnak cheu ka von duh cu vawlei cungah oi vawlei cu a kau tuk sual. American ah rian tampi a um. Ni sarih chung ṭuan ding rian hi an in pek lo Pathian nih. Cu sorry ka bia ka van rem ṭhan lai. Ni sarih chung ṭuan dingmi rian kha i thim u law pawcawm u tiah Bible chungah a ṭial lo. A ngaingai ahcun Mirang, a Mirang zong khi ka van hmang lem lai lo. Hakaumi mirum pawl ti ko seh, sipuai tama pawl nih tangka ngeih chin an duh caah chun zong hlei lo, zan zong hlei lo, ni sarih cu rian ṭuan ding bak an ser cang mi si. Annih cu Pathian an bia lo, Pathian an zum lo caah nawlbia Pathian bia zong zeihmanh an thei lo. Annih an theimi cu tangka lawng kha si. Tangka hmuhnak ding ca rumro chun zan um ti loin ni sarih um ti lo 7 day a week 24 hour a day in rian an ṭuan tirmi kha kannih zei thei huaha ve lomi pawl hin a rian si phot ahcun ti phaisa hmuh phot ahcun timi kha kan hoi zulh tikah a hnu ahcun thlarau lei zong kan zaw lungthin zong kan zaw family zong ngandam lonak he a tlun phahnak kha a si. Cucaah Bawipa nih cun hi American rampi ah ni sarih chung rianṭuan a herhmi rian in na paw naa cawm a ti bak lo caah hin a si khawh chungin ni sarih rianṭuan a herhmi rian hi cu hrial u tiah khin ruahnak cheu kan duhmi hi a si. Cucu hell ram le vanram kainak si lo maw? Hi vawlei cung ngandammi family, a ngandammi Pathian le kanmah kai hawikomnak ngeih khawhnak ding ca tu thlarau le ṭhancho khawhnak ding ca tu ah ruahnak ka van cheumi kha si. Khatiang van si rih ko seh maw? Tampi ka lawm. Alright, question dang nan nei rih maw? Ka hin chairman pa caan tlaitu pa question yo doknak a van chia ko seh. Midang te question dang yes. Ah pakhat te hal ka duhmi cu kama atu zakhat chungma crusade chungma mu ma chungma hi a si rua ka ti le a leng a zo kha tampi um rua kha keima zo a leng a lia kha hal ka duh ve. Hi bati pe na kong si ti pe mu bati pe na kong si. Zei ruah dah Bible chungah hi minu kum in bati pek a si lo mu. Jesuh Khrih an van thei hnu lalo kha bati pe si. Atu kama Khrihfa kan zapi te ka zo ka zo tikah ka fanu ka fapa kum 12 a tling ca 14 a tling ca bati pe u ti kei cu longwa ka dur hring lo mi si. Bible chung zo ka hmu lo ma hi hi zei do ada kan thei tu ko na i zei do ada ma hi kan to am hang ko mo am ha lo mo ti hi ma hi Khrist ka du ngai mi si Bible chungah um rua kha ka hra mi si ka lom. Ka lo ka van leh cawl ko lai maw pakhat te lawng si ko i tipil innak baptisma peknak ti Bible chungah Jesuh nih Pathian nih a fialmi a si i vawleicung khuazakip ah va kal u law ka khamhnak thawngṭha biatak Jesuh Khrih kong thawngṭha biatak kha chimh u law cun a zummi paohpaoh cu Pa le Fa le Thiang Thlarau hmin in tipil va pe hna u tiah Bawipa nih a kan fial. Kum tlin cang caah a ti lo. Cun cutin khatin ti a ti lo. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a theih i Jesuh cu ka tlanhtu, ka khamhtu, ka Bawipa a si, thihnak in tho ṭhantu ka Pathian a si tiah a fian caah khamhnak thawngṭha Jesuh kong thawngṭha biatak a theih i a fian i a zumh i a cohlan caah tipil a in. Cucu a si awk a si. Sihmanhsehlaw kannih Laimi lawng hi van ti ko usih ti. Cuticun Bible nih chimmi kha a si nain kanmah minung nih cheukhat nu le pa an zumhnak ah well nu le pa ti lawng ka van ti ahcun a van bi tuk sual lai. Cheukhat minung zumhnak ah cheukhat Laimi an zumhnak ah tipil innak thawngin khamh kan si rua tiah a zumh pahmi zong hi an um pah timi ka tlaih pah khawh ko. Tipil innak hi van kainak a si rua tiah khin aa ruahmi zong an um pah. Cun nu le pa cheukhat nih cu ve bantukin anmah hrimhrim khamhnak an fian lo tikah khin an fale zong kha tipil internak thawngin kan fale hi khamh an co lai rua tiah khin khamh an co lai tiah khin an von i ruahchan pah tikah an zumhnak a dik lo ruangah khan an fale cu cuticun tipil an intirmi kha a si ve a simi zong a um. Cun Lai lei zongah hin ka von zoh ṭhan tikah tahchunhnak a hlei in ti hei Bawipa sorry Bawipa thawh zarh ah ti ko seh Bawipa thawh ni ah hin Lai lei Khrihfabu cheukhat zong keimah zong ka rak ton bal ve ko. Bawipa thawh ni ah kha tukum cu tipil kan pek lai tiah thawng an thanh Khrihfabu nih kum a tlin cang ciami vialte tipil in khawh a si cang ti lei in pastor pa nih maw Khrihfabu nih maw khua an khan. Cu tikah mino kum tlin cangmi pawl tipil in rih lomi pawl cu eh kha zei khum sia kei tipil in rih lo caah ti khan min cayin an hei pek hna i Bawipa thawh ni ah zapi zing ah cun tipil an pek hna i kei ka hmuh balmi phei cu a amidan cu ka chim lai lo keimah hrim va ti ko seh khamnak ka rak pek hna na cun tipil an pek fatin te ka va in lengmang ruan ka theih voi nga hrawng tipil ka in bal Kawlram ah khamnak ka rak fian hlan ka ti bia si zei thei huaha lo i khem um si le ka va kai tuchun ka chim banga ka pu le nih hin khem kai seh piang thar seh do ka duh tuk ah hin tahan ah khem um fatin a kan kal tir i khem a van di popo ah khamna cho mi cu tipil pek si cu maw kei zong zei thei huaha lo tein voikhat cu khem voikhat tuah tipil voi hnih ka va in man in ka theih ka rel ṭhan i voi nga tipil ka rak in bal zeihmanh ka rak fian lo ca khamnak ka fian lo ca kham hnangamnak ka nei lo mah tikah hin tipil innak nih hin van a ka kaiter lai rua maw tiah khin ka von i ruai cu ve bantuk in khamh a fian lomi nu le pa khamnak a pemh lomi Khrihfabu nih tunai ka chim bangah na ka hal bantuk in kum hlei ni ah maw kum hlei riat ah maw ti cu an kalpi lengmang rih ko lai timi hi a fian ko. Sihmanhsehlaw khamh a fian taktakmi hruaitu, cawnpiaktu, pastor, Khrihfabu nih cun kha bantuk an tuah lem ti lo. Khamh a fian deuh rih lomi pawl he si ṭheo lai timi khi ka van leh duhnak kha si maw? Kha tiang si rih ko seh. Ka law. Siseh kha. Ah, le zafatin khi covenant timi le religion timi ai dalna hi. Covenant. Na covenant le religion. Okay. Biaknak le biakam. Okay. Na hi zafatin ka chim. Oh, okay. Ka duh ngai. Well, religion. All right. Okay. Hiti ka van leh ko lai maw? Religion timi vai biaknak badayi ti ko seh. A chan kal ning kha ka vun chim hmasa ta lai. Genesis lio ah Moses hlan tiang hi biaknak timi a um lo. Atu kan chan hi cu biaknak timi hmin a um. Christian biaknak ti ko seh maw? Buddhist Buddha biaknak Buddha Bada Buddhist biaknak Hindu religion Muslim religion timi min khetmi biaknak hi atu kan chan ahcun a um cang. Nain Genesis ahcun khai min khenh in min salmi biaknak a rak um lo. Judah biaknak um lo, Christian biaknak ti a um lo. Sihmanhsehlaw cu lio ahcun biaknak a um lo nain Pathian bia timi cu a rak um cang. Biak timi cu a um cang. Pathian an bia. Cun cheukhat Pathian a zumh lomi hna nih cheukhat nih cun ni a biami cu an um. Nika ti kha the sun, they worship the sun ti ko seh. They worship the moon. Van a biakmi an um. Thing le lung a biakmi an um. Tlang a biakmi an um. Rili biakmi an um. Cheukhat cu an fale an that i raithawinak tiangin an pek i khuachia a bia ti ko seh maw rili an bia. Cuticun Genesis chung zongah biaknak timi hmin khenh in badatia religion a um rih lo nain cutin tuna ka chim i ni biakmi thlapa biakmi thing le lung biakmi zong a rak um i Abraham cu Pathian a bia. So cu bantukin kokue chin worship timi cu a um cang. Worship le religion cu ai dang. Cule religion min khen in khoika aa thok ti ahcun Pathian in Moses kha tlang cungah a kawh i nawlbia a pek. Moses sinin nawlbia a pek hnu nawlbia ka von ti tikah nawlbia pahra lawng si lo maw? Khai atu i biakam hlun i Moses nih ṭialmi a hlei in theih na duh si le tahchunhnak zong si lo Deuteronomy na va rel u. Nawlbia tam tak a um i Moses sin i a pekmi nawlbia tuah u tuah lo timi vialte hi rel selaw Bible siangna cun an cawn i an kan cawnpiak i 113 hrawng a um nawlbia hi. Cu base on mah nawlbia ti ko sem mah law an ti ko i mirang nih cun khai Moses sin i pekmi nawlbia in thok in Jew biaknak ti ko seh Judah biaknak kha hram an thok. Judah biaknak khawh khan a pahnihnak cu ka von palh lo si ahcun vei Hindu biaknak si ko ruan ka theih. Hindu religion pathumnak ah Buddha Buddha ti ko seh religion Jesuh hlan i kum 700 deuh ah khan a si dawh in ka theih a tuanbia an tial ning ahcun cu Judah biaknak a dih hnu ah Jesuh Khrih vawlei cung ara a kan khamh. Jesuh a ratmi zong cu a ngaingai ahcun Christian timi religion dirh ding ah a rami si lo. Pathian le minung kar i remnak ser dingah misual vialte kham dingah khan a ra. A zummi paohpaoh kha zungzal nunnak a pek. So Christian timi religion kha ser ding in Jesuh nih a rami si lo. Pathian le kanmah kar i relationship i hawikomhnak um ding tu a rami kha a si. Le mah tikah Jesuh a zummi pawl, Paul te pawl, Peter te pawl te ko seh anmah chan von phan tikah khin Jesuh kong thawngṭha lawng kha an chim. Mi nin an tlaih, an vuak, an hrem, zei bantuk an ti zongah khin an lehrut bak lo. An inn peng thla le lam an cam tu. Zumawk tlak te an kal. Pathian nih ṭhawnnak pek, mizaw a damter, mithi zong thawhtir mi zong um, Paul nih mithi thawhtir mi um, Peter nih mithi thawhtir mi lamkaltu cu kan rel tikah kan hmuh khawh. Mah tikah hin zumlotu pawl nih an zoh i hi hna pawl hi kan tlaih zongah, kan vuak zongah, kan ṭhihṭheih zongah, thong kan thla zongah ṭih bak lo i an kan lehrul bak lo. Khrih kong thawngṭha an chim peng i mizaw an damter, Khrih kong thawngṭha an chim i an nunning kan zoh ah hin Jesuh Khrih he a lo ngai tiah khan zumlotu nih neknak he Christian pawl ti le khan Khrihfa pawl ti khan min an rak pek. Cucu lamkaltu a ngan 16 ah sin ka theih a hmasa bik in 16 sorry lamkaltu 11 ah um lai. Mah pahnih ah pakhat si ka von fian sual lo. Ma cuka Paul le Silas cu Antioch khua khan Khrihfa tiin a hmasa bik in zumlotu pawl nih neknak in an rak auh. Zei ruangah tiah cun Khrih nunzia he an lo ngai caah khin Khrih nih thawngṭha a chim, mizaw a damter, khuachia a ṭhawl. Jesuh Khrih nih nunning cangin Khrihfa na kan ti lai cu zumtu na an rak tuah caah cuticun neknak e Khrihfa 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 tiah khan an rak au an rak au i a donghnak ah cun Jesuh a zummi paoh kha Khrihfa ti hmin kha a cang beh i cun tu ni hin chan ah cun a kal a kal a donghnak ah Christian religion tiah khan hmin kha a von cannak kha a si. Cu hnu ah a donghnak bik religion pakhat a chuahmi cu Muslim khi si. Cucu Jesuh hnu kum 70 hnu ah khan Muhammad timi pa nih khan kha kong van chim lem ti le lo. Cuticun religion kha a rak cangmi kha a si. So religion timi le worship timi cu ai dang bakmi kha a si i religion a tuanbia kha macutin cu a rak um ai. Le na von ka halmi covenant timi biakamnak ti tu cu minung le minung zong bia kan i kam. Cu ve bantukin Pathian nih minung sin ah bia a kammi zong a um ve. Cu lakah hi Bible chungah hin Pathian nih Israel mi sin i bia a kammi ti ko seh Pathian in Moses sinah bia a kammi, Abraham sinah bia a kammi, Noah sinah bia a kammi, Joshua sinah bia a kammi ti bantuk maw David sin i bia a kammi a um tampi. Hi Bible hi Pathian biakamnak a ṭialmi hi a si. Hallelujah. Mah caah Pathian nih zumh seh ti an duhmi cu a biakamnak hi a si. A tawi zawn ka bia ka van dihter ahcun biakamnak timi cu tuah loin um a ngah lo. Biakamh ning tein tuah lo ahcun lihchim ah a cang te lai. Cucaah covenant cu biakamnak cu a tuah hrimhrim a hau. Fapa kan pek lai ti bia a kamh i a tak tein a biakamh ning tein khan a tuah a kan pek fawn. Cun Bible hmun khan dah a biakamnak cu Jesuh a zummi paoh cu an thi lai lo, sual biaceih an in lai lo, zungzal nunnak an hmu lai. Cu dang cu biakamnak pakhat si ve. Mah caah Jesuh a zummi paoh cu hell nan tla ti lai lo. A biakamnak thawngin cun si. Hallelujah. Mah caah biakamnak timi cu kan tuahpiak hrimhrim lai ti hngalh hna seh, thei hna seh law cu bia cu zum hna seh ti duhsak ruang i bia a kan kamhmi si. Tuah hrimhrim lai timi kha zum dingin a kan kamhmi a bia a si. Religion timi tu cu minung nih hmin pekmi pada tia kha a rak si. Mah caah Christian timi religion ah um duh hlah. Pathian he relationship tu um khawh i zuam, hawikomhnak tu um khawh i zuam, ngeih khawh i zuam hna. Tiah kha ka van leh duhmi si tampi ka lawm. Midang te hal duhmi nan nei ti maw? Alright, um dawh a si ti lo. Cuti si ahcun kain kan upa caan tlaitu nih a von kan halmi question pathum. Pakhatnak ngakchia pawl kan fale phone pek maw pek lo ti kha si and then pahnihnak kha zei si? Oh, family cungah thlacampi lo. Pathumnak fale kha biakinn ah chuahpi lo. Alright. So, kan fale phone kong he pehtlai in hihi biapi ngaimi thil a si. Atu kan chan ah hin mihilo phone lo in cun a si kho deuh vak ti lo. Cun cheukhat nu le pa cu nan fale phone an ngakchia tein nan rak pek tuk cang caah keimah ka fale zong si ve ko cucu phone a thawtnamnak an teh tuk cang. An teh tuk cang caah atu na lak piak si ahcun thih man ngap lai ti khawh si. Na fale nih maw kum ni te si pek seh kum thum te si pek seh a fawi bak ti lai lo. Kei ka fale zong an si ve ko. Na cutin ka ti caah hin pek peng ding ka ti duhnak a si lo. Na control piak hrimhrim cu a hau ko. Na control piak lo ahcun a zual chinchin lai. Hi phone chungin an zohmi thil ṭhalo pawl te ko seh, an ngaimi hla ṭhalo pawl an copy lai i ti. Cuticun a nun hrawhtu dingah a cang sual lai. Ka tonmi pakhat pa te cu kum kum salo tang sarih a kai kum ah si a tawng cang. Si a tawng cang i tang sarih te lawng kai rih. Kum 11 te lawng si rih cu, kum 11 12 te lawng si rih. Ai a nu le pa an lung dong khawh ning, an lung rawh khawh ning. Le ka von hal cu pa cu zeitik le dah mi cu si cu na tawng ka ti tikah tang li ka si lio sin tawng ka thok cang te. When I was four grade te. Tang li cu khoi kum kua kum hra long salai cu wow ka lau ko. Zeitindah ka te makhalan vialte ah phone ah ka zoh lengmang i ka hmuhmi hi I want to try te. A zoh lengmang ka try a duh. Voikhat cu phak ah liante a va celh i a liante celhnak ah a hawikom pawl he maw anmah ṭhirual pawl he cuka phak pawng ah khin si a rak tawngmi kha a hmuh ai. Minak pawl ko seh na von fian ding ca a rak hmuh tikah phone i a zoh lengmang mi a rak hmuh lengmang mi kha try a duh test a von duh ngai. Cu tikah khai a ummi pawl zong ngakchia kha lem an hmang cu phundang ka chim ahcun Satan zong hi ṭheo a ṭhawn ngai i nan fale hrawh a duh tikah thil ṭhalo tuahnak ding cu lam hi a fawi tuk. An rak lem i an rak tepter ve. Cu ngakchia pa te zong cu kum hnih chung phone nih a rak zoh lengmang mi kha a takin try a duh i a donghnak ah cu tangli a si lio a van tawng i a thawtnamnak a van teh a van theih tikah cu khai a tehtertu pawl nih si an zuarter cang. Si zuar tiknak ah an hmang chung ngakchia pa cu cuticun a nun cu a rawk ai. Mah ruangah nan fale hi phone an zoh tikah zeidah an zoh timi nan theih hau. Nan theihpi a hau, cun limit nan tuahpiak a hau. Phone zohter hlah u ti cu ka von chim tuk lem lai lo. Na von control khawhmi na si ahcun a ṭha chinchin. Cheukhat nu le pa cu mizan kan chim banga weekend lawng an zohter. Cu an zohter zongah zeidah a zoh timi an zoh peng ko. Cun cheukhat nu le pa cu kum tlin tik lawnglawng ah khan kan tawngter lai timi zong khi a um ve. Sihmanhsehlaw tu chan ngaingai ah phone lo pi cu kha cu a van vei lo tuk ti ka van hmuh pah ca a ri te serpiak u law minute 30 silole minute 40 maw kha cu nanmah le caan ngeih ning khan kha ka fanu ka fapa minute 30 a tlin cang timer kan tuah piakmi a tlin cang caah a za cang ti phone kha lak piak ko an ṭap ko lai a voi khatnak cu voi hnihnak zong an ṭap ko lai lungdong lo ten la piak law na lung khi a strong ngai a hau ve hi bantuk family sersiamnak ah lam dik lam ṭha timi cu na dirpi bak a hau ve cuticun an ṭap ko lai an i ziak bak lai lo nain na tuahpi lengmang si ahcun a hnu ahcun an i ziak ve te ko lai cucaah nan fale phone an zohmi hi a caan serpiak u timi ruahnak cheu kan duh Cun an zohmi thil zei pawl dah a si timi nan theihpi a hau. A thli tein ngiat pah lengmang ko. Cheukhat ngakchia cu ningṭihna video na an zoh cu. Cu tikah an ṭih cang cu kha bantuk cheukhat ngakchia cu nu le pa sualnak pawl an zoh a thli tein. An zoh i khakha kum tlin hlan ah tuah an duh caah. Camp pakhat ka tuahmi nu te lawng paruk ning tati an khan ka sinah a thli tein thla thlacam an rak cah i siapa tiah mitthli bakin kan dihlak in kan paruk ning in buainak issue kan neimi cu a thli tein video ṭhalo kan zoh peng. A thli tein a piaka kan zoh an ti nan fiannak ding caah. Kum tling rih lo. Pakhat nu cu kum 33 te lawng a si rih. An zoh lengmang tikah a zoh lawng hi a za ti lo. Tuah an duh pah cang cu. Mah ruangah hin nu le pa hna nan fale zeidah an zoh timi nan theihpi a hau. Le ma cucaah hin nan theihpi khawh nan fale hi i naihniammi nun nan ngeih a hau timi zahan kan chimmi si cu. Nan fale kha ca nan pek bak hau cu zeidah an tuah zeidah an zoh zei hla an ngai ti nan theihpi hau. Cuticun nan theihpi khawhnak ding caah cu ca nan pek bak a hau ve. Liante na nan celpi hau, nan ṭhutpi hau, bia nan i ruahṭi hau, an chimmi nan ngaipiak hau, an sianginn an tongmi zeidah an tong timi maw an yin phunmi ti ko seh. Nan an feeling pawl an chim dingmi na ngaipiak hau, lungsau. Caan tam tak pek hau dah kaw. Rawl pek in ni puan cawk piak man, phone cawk piak man a za bak lo timi khi ka von chim duhmi hi si. Kei zong ka fapa he caan ka si kho to ka pek, liante na ka celpi, ina atu pumna ṭin hna zahan zan kan ṭin pa kan panin kan i pai i innpi ah khan kan in nam che minute 20 30 hrawng lian te ka van celpi i nai niam na ding cha ka ti bia se kan fale he maw so ma cha phone hi nan zoh ter a si ahcun ri suap tuah piak u law limit te ngei piak u law cu hnu ah an zohmi hi zei pawl dah si timi theipi hna u timi hi pakhatnak chim ka van tuah van halmi he pehtlai cun pahnihnak Von nolh ṭhan. Biakinn phanpi lo ti lawng ka lung ah a um le. Thank you. Thlacampi lo nun. Ah khatu cu vai hun dang ka chim ahcun thlacampi ti lo hnu ahcun Pathian hi ka bochan lo ti ai khat bak mi khi a si. Hiti ka von chim lai. Kan family chungah tunai phone he zong aa pehtlaih pah caah khin na fale kha zei kong dah an theih peng, zeidah an zoh peng timi hoih in an zohmi le an theihmi in an nunnak influence timi a uk te lai. Na family chungah Pathian bia tampi nan relpi, thla nan campi, Bible nan rel i Pathian kong nan chimpi si ahcun cu Pathian kong nih hin nan fale lungthin kha hmunhma a la ve lai cu. Cutin lo i thla zong campi bal lo Pathian bia zong ruatpi bal lo si ahcun Pathian bia theihnak an nei ti lo. Cu tikah annih an theihmi cu sianginn i an tonmi pawl, video an zohmi, phone an zohmi lawng kha vawlei ta lawngte cu nih cun an nunnak a uk cang lai cu. Cu an theihmi le an hmuhmi lawng kha an copy ve te lai. Mah caah na fanu na fapa biatak an theih theih seh Jesuh kong theih seh ti na duh ahcun Bible na relpi a hau lai. Pathian bia na chimpi a hau lai. Thla na campi hrimhrim a hau lai. Thlacamnak nin Bawipa nan bochannak, Bawipa pakhat ah nan chiahnak a langnak cu a si. Zeikhum sia family thlacamnak cu ra ngeipi hrimhrim u timi ka van chim duh. Phundang ka chim ah thlacamnak na neipi lo ahcun ka family rawk ko seh ti hi ai khatmi a si. Cu ve bantukin biakinn na rak rapi lo si ahcun hiti ka van chim ṭhan lai. A biakinn kong lawng si lo, kan caan siseh, kan chawva siseh. Atu ah hin biakinn ah caan na rak hmang. 6:32 kan dih tiang ko seh maw? Paruk cheu in ka hmun ah na rak phan cang. Hei tuzan ah thawngṭha ngaih ding ah tiah khin hika hmun ah na rak ra. Tuzan hi hi biakinn ah na ra lo zongah tahchun ah rat lo hoi um ko seh. Zei si maw pakhat kha na tuah ṭhiamṭhiam ko lai. Culo maw? Hika hmun ah na ra lo zongah hin khoika ah si maw na inn ah maw na ihnak khaan ah maw na innpi ah maw silole na chungkhar cingrual va lennak ah maw silole movie zohnak ah maw caan cu na man ṭhiamṭhiam a hau ko lai cu. Hika na ra lo zongah mah caah Kei ka cawnpiak tawn tikah hin nan caan hi Bawipa ca nan hman lo zongah thil dang ca nan hman ṭhiamṭhiam ko lai. Na chawva hi Bawipa ca na hman lo zongah Thil dang pakhat khat ca na hmang ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah hin hman vek vek ahcun sullam nei in Bawipa duhning tein hman hna u sih timi kha ka cawnpiak tawnmi si. Cucu mifim caan hman ning a si. Mifim tangka hman ning cu a si. Hallelujah! Cu ve bantukin nan fale hi biakinn ah nan rapi lo a si ahcun inn ah maw a hawikom sinah maw khoika si maw an um ṭhiamṭhiam te ko lai. Cu tikah Biakinn lawnglawng hi Pathian bia chimnak hmun hi a si i biatak phuannak hmun a si, theihnak hmun a si. Na inn zongah na na cawnpiak fawn lo, biakinn zongah na rak chuahpi lo si ahcun na fa hi rawk seh tiah khin indirect in na bawmhmi hi si ko. Cucaah caan hman vek vek ahcun sullam neih loin caan hmannak sa in cun sullam nei tein Pathian bia theih khawhnak ding ca tu ah hman deuh hna u sih. Nan fale kha biakinn nan rak rapi a si ahcun an thluak ah an mindset te ah ee biakinn ah Pathian thangṭhatnak a si, biakinn ah Pathian bia theihnak hmun a si, Bawipa rian ṭuannak hmun a si timi an fian te lai i ti. Cuticun an hmuhmi thluachuah le an hmuhmi laksawng pawl cu hika biakinn chung an hmang ṭhan ko lai. Hiti ka van chim ta lai maw nu le pa na tunai ka nupi zong nih hin ceunak kong he pehtlai in Khrihfabu ah innchungkhar ah a van chimmi ai khatmi sullam ka van langhter lai. Pathian in thluachuah an pek, thlarau laksawng a kan pek. Hlasak thiamnak te hna, thawngṭha chim thiam thiamnak ti bantuk ko se maw hi kan hmuhmi thlarau laksawng vialte i kan inn chungah mah pakhat te lawng ihnak khan ah hman a ngah lo. Pathian nih an pekmi thlarau laksawng vialte hi midang sinah silole hi bantuk Khrihfabu ah a mi fa hna sinah hman dingin a kan pekmi cu a si. Hallelujah! Cutikah na fa hi biakinn na rapi lo si ahcun hon zoh u law zeidah an tuah ti an theih ti le lo. Cun na fanu na fapa nih laksawng an comi thluachuah thlarau laksawng maw talent le gift an comi hi hmannak hmun ma um ti lai lo. Ka chim khawhmi cu biakinn a ra lo mi fale pawl a ratpi lo mi fale cu an rawk hrimhrim lai timi hi a hramthawknak a si caah biakinn ah nan fale rapi hrimhrim te u timi hi a donghnak bia pathumnak bia van ka halmi ka van leh duhnak kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sile tawi te tu in Pathian bia in thazaang ka van pek lai kan caan kan dih te lai. Minute 20 hrawng hin nan lungthin ah caan kha van ka chiah piak te u law ti. So tuzan cu a donghnak bik a si caah khan te keimah lawng hi maw thawngṭha chim sau ti a ruah lai ce keimah nak he thawngṭha chim a saumi pahnih ka van chuahpi ta lai. Pakhatnak cu Jesuh hi keimah nakin thawngṭha chim a sau deuh. Jesuh nih thawngṭha chim ahcun chun i bak a tlak ko. Voikhat cu tlang cungah cawnpiaknak a tuah i cucu Johan paruk ah khan a si. Zan khua mui dengmang cang, zan le a si cang. A zultu pawl nih Bawipa ṭintir cang. Hi na hin na ṭintir lo ahcun hihi ṭuanvo la hau te lai ti. Jesuh kha rak thawngṭha chim a kaa thaw tuk le thawngṭha chim ngawl dingin a zultu nih an caak cu Jesuh nih ti nanmah nih hi kong cu ṭau in lak ko ti. Philip a rang tuk lawlaw a von tuak le a von tuak hi vial minung cawm dingah rawl pek dingah dinari zanih kan ngei lo a ti a thli te Jesuh kha cu. Cun lamkaltu chungah Paul nih hin thaizing cu khual ka tlawn cang lai ti a theih caah ti zan khuadei thawngṭha a chim ti. Le tuzan hi donghnak zan si caah herh si le zan kan dei ko hna lai. Tunai ah khan caan tlaitu chairman pa na van ti ko. Herh si le khol kan tuah ko lai ti. Ka bantuk Paul nih Jesuh bantuk zan khua cu ka dei lem lai lo maw? Phang hlah a sau cun minute 30 ko seh law te. Alright. Kan nu nih keimah kong song tati a von khan i Bawipa cungah tampi kai lawm. 2012 ah ka nunnak Bawipa nih a ka thlenpiak. Khamnak ka co, Thiang Thlarau ka co, Jesuh Khrih ka co. Ka nunnak cu hiti bakin a ka lehpiak Jesuh nih mu Pathian thawng ka nunnak Bawipa nih a ka thlenpiak. Bawipa dawtnak ka von theih ni ka von theih zan bakin thok in Bible hi ka rel cang chun chun zan zan bakin ka rel. Zingka pali ah ka tho peng i Bible ka rel. Rianṭuan i panga cheu a kal a hau kan inn i a tlai bik panga cheu kai thawh a hau a ruang cu paruk ah rian thokmi ka si caah cucaah hin panga cheu ah inn kai thok hau caah pali ah ka tho peng. Nazi pakhat cheu pakhat le cheu chung inn ah Bible ka re ka rel i thla ka cam Bawipa he caan ka lak ka za hlei lo. A Bible ningpi kha cu lio ah cun atu bantuk smartphone hna kan nei rih lo caah Bible fate zal ah ai tlummi te Kawl Bible a fate kha ka hmangmi a si. Ka zal ah kai set rianṭuannak ah ka ken. Coffee din pah, first break, second break ti ko seh, lunch break ah i din pah rawl ei pah ka Bible cu a hmai ah kai hun. Rawl cu ka van ei pah cu ka rel peng ko. Rianṭuannak zongah Bible ka rel. Cun inn ka phan tik zongah kai mat paohpaoh ah hin Bible ca ka rel. Ka piangthar ka thlakhat thlahnih nak cu maw. Cutin ka rak kal hlan peng 2012 ah Bawipa dawnnak ka theih i 2013 ah Pathian rianṭuan hram kaa thawk. Cuticun atu hi Pathian rian ka ṭuannak hi kum kua a kum kuanak a si cang. 2013 June thla first week in Pathian rianṭuan hram kai thawk ca tukum June thla ah kum kua ka tlin. 2012 Bawipa dawtnak ka theih hnu i thlacam nun ka nei, Bible rel nun ka nei, thawngṭha ka ngai tuk, Kawl thawngṭha Lai holh in, Kawl holh in, Mirang holh in ka theihmi thawngṭha ka ngai thluahmah dih. Bible ca zong ka rel tam tuk lawlaw nak ah hin avoi zeizat ti cu le chim a hau lem lo i a cin in ka cinken cang. Ka cinken tuk cang. A hlei in biakam thar phei cu tahchunhnak maw Galati hi paruk a um. Paruk a um i Galati a ngan pakhat i ngan paruk ah a ngan pakhat cungah zei kong na ai ṭial timi a biafang ning in cun ka thei lo nain zei kong na aa ṭial timi cu ka chimh pah khawh dih ko. Pathian zaangfahnak in Pathian bia cinken khawhnak gift a ka pek. Atu hi biatak tein cawnpiaknak ka tuah rih lo khi sermon pung pungsa ka van kalmi si. Whiteboard he von lak kan tial piak ahcun nazi pahnih chung man ah Bible cacang hi 30 leng lo ka chuahpi khawh. Zoh lo bak tein an khuaruahhar cio dih. Ka nupi phei cu a khuaruahhar tuk chinchin. Ka piangthar i Pathian rian ka ṭuan i thlalinak ah amen thlali cu sa deuh lo thlaruknak ah kan nu kha a voikhatnak bik crusade ah ka hruai ve. Ka hruai i cawnpiaknak cu ka van tuah Bible caan ka van ṭial cu amah ka van chim cu notebook zong ka hmang lo zeihmanh ka hmang lo Bawipa pekmi cinkennak in kan nu nih a tang in a ṭhu a ka zoh i are nikum i casino kalmi ka vapa hi atu ah hin a ka bak an a voi khanak theihnak ka ti bia si maw Pathian nih ka ṭuan hnu ah khin mah hlan vialte cu khai thlaruk chung vialte kha khual ka tlun pa hin ah ka dawt cuka Khrihfabu ah cuti cu Thiang Thlarau ai phuang Bawipa nih a ka hmang i an nun aa thlen tati ka khan video record zong um lo live thla zong um lo YouTube zong an chiah lo tikah hmu ding zeihmanh um lo keimah nih ka chimmi lawng kha a thei ṭhan tikah a ka zum lo phun ten o e e e sim o sim o ti hrawng lawng kha a von um ve nain a hmasa bik ka von hruai tikah cun a lau ko a voi khatnak bik cu zarpi chun voi thum te lawng ka sermon mi si cawnning a zan zarte ni and zarpi chun kha voi thum ka sermon mi ah khuaruahhar thiang thlarau ai phuang a hmuh bak voi khatnak phei cu khuachia a chuak khuachia ngeimi pawl mizaw a dam khuaruahhar bawipa nih tati a langter i cu ka cawnpiakmi kha a nga i a tial ve amah tein a tial a tial a tial cawk ve to si ti rua lo e a tam tuk tikah ka va zong si ti maw tiah a khuaruahhar tuk Pathian bia tam tak Bawipa nih cinkennak a ka pek a dihlak cu ka cinken thluh lo nain a ka pemhtermi cu computer i memory khup bantuk ka thluak ah hin a um colh ve Pathian nih pekmi gift a si atu ah ka pu zong nih ka theihpi tuk ma cu kong cu khuaruahhar tukmi laksawng pakhat ah aa tel Bawipa nih ka hmang tuk ve atu hi kan nu hi Bible cang Bible a van rel pa salo le a theih ko nan khoika ah um timi a theih lo a theih lo le a ka vapa nu le va kong kha khoika dah um kha vei nupi pakhat lo ngei timi Bible cang kha tiah caan caan ah hin a lak in a ngah la lo voi kha von ka hnap ta ka hei ti inn ah khan Bible ca a rel a rel i worship a hruai lai deng ah ka rel lai timi ai timmi Bible hri sen te a chia voikhat cu a chia i vanchiat ah von ti lai cu ka fanu nih Bible kha a von kau sual i a Bible hri chiami a sen te kha a rak thial rua aw si lo si lo a Bible hrimhrim a philh a philh le inn ah kha a mi biang ka phan tikah kha ka vapa Ka Bible ka phih kir ṭhan usih. Ai kir ah kan tlai tuk lai. Keimah ka Bible hman ko ti le Salm chung i a relmi kha si. Worship lai ding rel ai timi kha a kawl i a hmu kho ti lo. Zeidah si rel nai timi cu von ka chim tuah ka ti le cuti cuti a konglam a von sim. Eh cucu Psalm number cu zat um men lai a von a von hmuh ko ai. Chim duhmi cu Bawipa nin thluachuah a ka pek. Khuaruahhar a sunparnak dingah lam a ka hruai. Aman 2012 ah ka nun kai thlen Pathian bia in kai cia. Thla ka cam peng lomnak in ka khah. Bible ka rel peng i cuticun Pathian he tlawnlen timi nun hi a takin ka nei ko. Sihmanhsehlaw cuticun Pathian he tlawnlen timi nun ka nei caah Bible ka rel peng caah thla ka cam peng caah kan nuva kar ah hin kan i si ti lo tiah rual lai ci. Pathian rian ṭuan hnu zong ah a voi tampi kan i si rih. Kan i si, kan lung i khah lomi a tampi. Bawipa dawnnak ka theih nu, ka piangthar nu, pastor evangelist ka si hnu te ko seh, saya ka si hnu ah hi voikhat cu a tak ka van ti lai. Ka thinhun tuknak ah ka kut cu ka thlak cu salo, nain kan nu kha ka von nam voikhat te. Cu zong cu kut thlak thiamthiam si ko. Ka nam bal rih, Bawipa dawtnak ka thei hnu ka point cu Bawipa dawtnak ka theih i Pathian rian ka ṭuan hnu ah kan nuva kar ah hin automatic in healthy relationship kan cang colh lo timi hi si. A ngandammi hawikomnak, a ngandammi chungkhar nuva kan si colh ve lo. Kan i si caan a tampi. Kan lungkhah lo caan a tampi. Kan i hun caan a tampi. I chawnh khawh lo in um caan tampi. Sihmanhsehlaw Pathian thawngin duhsah duhsah te ka cawn ka cawn i Pathian nih a ka cawnpiak i a bia thawng a ka cawnpiak Thiang Thlarau thawng a ka cawnpiak i atu cu kan nuva karah a tak tein si healthy relationship cu kan nei khawh cang ti khawh a si. Voikhat cu camp ka tuahnak ah mino pawl hin ke kan kanmah kong a thei hngalmi mino pawl maw keimah kong theihmi ka nupi kong theih kan i naihniam i mino pawl nih tunai question a kan tuah bantukin a donghnak zan ah question a kan hal ve. Sir te how do you keep healthy relationship with your wife a ka ti. What is your secret a ka ti. Nan nu he a ngandammi i hawikomhnak relationship maw zeitin in dah na umter peng i si na secret na biathli zeidah a si tiah mino pakhat in a ka hal. Cucu tuzan zongah a tawi fian tein ka van in cawnpiak tu ve. A ruang cu thazing ihsin thawk in nuva kar ah siseh nu le pa le fale kar ah siseh ani ni khat ah nan i si ṭhan hrimhrim te ko lai. Nan lung i khah lo caan a um te ko lai. Buai caan a ra lai. Cun lung i ton lo caan a ra ko lai. Phundang ka chim ahcun i chawnh khawh lo caan, i hun caan, thinhun caan a ra hrimhrim ṭhan te ko lai. Pathian dawtnak na theih cang caah khin a tlau lai tiah ruah hlah. Satan pa hi vawlei cungah rian ṭuan. Hi vawlei cung na um chung cu kha vialte kha na luat dih lai lo. A ra rih ko lai. Problem na tonmi nu le va kar ah siseh, innchungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, rianṭuan ṭimi kar ah siseh, buainak, lungkhah lonak, thinhunnak a ra tikah zeitin in dah remnak ka ser ṭhan lai timi secret Pathian bia na hngalh lo ahcun cuticun nanmah pahnih kar ah cun nan ṭhen thai sual lai. Nihin ah ka zoh tawn ah hin atu ka chimmi hi family ca lawng si lo every relationship ca khan si. Every relationship i hawikomnak ah hawikomnak kan ti tikah pastor ka von si ca hin ministry rian ṭuan ṭimi tampi kan ka nei bal ko. Cun atu zongah von zoh law Khrihfabu zongah Khrihfa upa hna he pastor he rian ṭuan ṭi timi a um cu. Peng le tlang ca miphun ca rian ṭuan ṭi timi a um. Innchungkhar zongah hawikomhnak timi relationship a um. Nangmah le Pathian kai relationship. Nangmah le na nupi na pasal kai relationship. Nangmah le na fale kar i relationship. Nangmah le na Khrihfabu kar i relationship. Nangmah le na rianṭuanṭi hawi kar i relationship timi hi hawikomhnak hi a um dih. Cu hawikomhnak ah hiti ka van chim lai. Every relationship zei bantuk minung a si zongah hawikomhnak paohpaoh ah hin ti Damage a um lomi relationship um bal lo. Salo maw? A si bal lomi um bal lai lo. Lungkhah pengmi a si kho lo. A buai bal lomi nuva um lai lo. Nu le pa he fale a sik bal lomi, bia el bal lomi um bal lai lo. Khrihfabu zongah, rianṭuanṭinak zongah a buai bal lomi a um bal lo. Every relationship had a damage. Ma a um te. Nang zong atu in na family ah hin nan nuva kar ah na fale kar ah nan relationship nan i hawikomhnak ah hma a um bal hrimhrim ko lai ti ka zumh ko. Minung le minung ka cu chiata phawt dih seh. Kan pa Pathian hrimhrim hma a rak nei bal. Adam le Eve in thok in von zo usih law Pathian in minung bia an ngai lo caah Adam le Eve nih Pathian bia an ngai lo caah Pathian le minung kar ah minung le Pathian kar i relationship hawikomhnak cu hma ah a cang ko. Culo maw? Pathian le minung kar i hawikomhnak hma ah a cang. Phundang ka chim ahcun minung cungah Pathian a thinhung. Minung cu misual an si a ti. Minung cungah Pathian a lung a fak, a thin a hung. Sihmanhsehlaw zeitin in dah Pathian nih cu a lungfahnak, a thinhunnak, cu i minung le Pathian kar i hma damage a cang ciami cu zeitin ah remnak a ser timi hi na hngalh cia ko lai ka zumh. Cu Pathian nih amah le minung kar i remnak a ser bantukin nanmah cio zong nan relationship kar i damage timi hma um cangmi hi remnak ser na thiam lo ahcun ti na chan chung vialte remnak a um bal ti lai lo. Ka von zoh tikah hin Bible chung ka von rel tikah minung hi phun nih lawng ka hmuh. Hi relationship kong ah hin cucu Bible bia ka von hlan si ahcun Mirang holh cun peace maker ti daihnak a sertu ti. So Bible chungah daihnak sertu a um bantukin buainak a chuahpitu zong hi a um lai timi cu nan ruat khawh ko lai ka zumh ko. Are you peace maker or trouble maker? Daihnak sertu maw na si, buainak chuahtertu maw na si? Cun nan nuva kar ah nan family chung i damage hma a cang ciami i hawikomhnak hi zeitin in dah kan remh ṭhan lai timi hi tuzan ah fakpi ruat ṭi hna usih. Cheukhat cu cu remnak ser an thiam lo caah khan nihin ni tiang nu le va mithmai ṭha an i pe kho ti lo. Nihin ni tiang hi fale le nu le pa mithmai ṭha an pe kho ti lo. Ka thin a phanmi cu nu le pa na atu tan ah thazaang nai lak a hmaan ko na von ṭin ko nain nan fale le nangmah kar i hma a um cangmi maw nan fale an lung na fahtermi hma kha na damter hmasa lo ahcun remnak na ser hlei lo si ahcun nan family ah a ngandammi chungkhar a cang hlei rih lai lo. Mah caah a biapi tukmi zeitin ah kan family ah or kan relationship ah hma um cang ciami i hawikomhnak hi zeitin in damnak kan ser ṭhan lai, remnak ka ser ṭhan lai timi biathli cawnpiak hna kan cawnpiak hna lai. Ka secret a si. Kei zong cu lam ka zulh. Cu lam cu kan in cawnpiak ve lai. So, Pa Pathian nih a hmasa bik in Pathian nih zeitin ah remnak a ser timi ka von langhter lai. Cu idea ai khat ṭhiamṭhiam ko. Pathian nih mi vialte cu kum thong li chung minung cungah a thin a hung. Sualnak ruangah minung le Pathian hawikomhnak a cat. Cu tikah a fapa neihchun Jesuh Khrih a rong thlah i hawikomhnak a cat cang ciami pa fa sinak a cat cang ciami kha Pathian nih Jesuh thawng in remnak a ser ṭhanmi hi nan hngalh cia ko lai ka zumh ko. Jesuh thawng in remnak a ser ṭhan. A herh taktakmi kha a tuah hmasa. Hallelujah! Sualnak man thihnak aiawh ah a fapa Jesuh kha a tak in a thiter. Phundang ka chim lai. A herh taktakmi kha a tuah i cuticun a fapa Jesuh thisen thawng in kan sualnak, minung sualnak vialte cu a kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam i phundang ka chim lai. Lungfahnak, thinhunnak, Pathian thinlung chung i a ummi minung cung i kan hawikomnak damage timi hma a um ciami kha Pathian nih Jesuh thawng in recovery damnak a hmu. Hallelujah! Pathian hrimhrim nih hin minung kar i a cat cangmi hma um cangmi i hawikomnak kha remnak a ser i daihnak or recovery a tuah cang. A dam cang Pathian. Fully recovery a si. Mirang holh cu a khen ngai cu recovery. Nain nihin ni ah minung tampi thinlung ka zoh tikah fully recovery a cang rih lo. Na lung chung i hma a dam rih lo. Na nupi cungah, na pasal cungah, na fale cungah, aho cungin na lungfahnak maw? Tunai ka chim bantukin i hawikomnak kar i hma a ummi kha fully zakhat ah zakhat a dam lo. U le nau hna, kan rem lomi minung he cun rianṭuan ṭi a har tuk. Kan lung a kan fahtertu minung he Pathian rian siseh zei rian paoh rianṭuan ṭi a har. Chawnh khawh a si lo, um ṭi a har tuk. Cucu rianṭuan ti cu chia phot ko usih. Innchung pakhat te um ṭi mi hmanh nu le pa le fale kar hmanh ah cu bantuk in lungthin fahnak a dam lo si ahcun inn khat ah kan um ṭi nain kan i chawn kho ti lo. A herhmi ka khan mi te lawng chawn dah ti lo ahcun hawikomhnak taktak a um lo. A um lo. Cule zeidah secret si? A hmasa bik in Efesa a ngan pali von ka kau piak law ka van rel piak ta lai. Hmun ni ah kan rel lai maw? Na theih dingmi thil pathum a um. Zeitin in ah relationship kar i damage timi hma um cangmi remnak sernak a secret zeitin salai timi Efesa a ngan pali relnak 30 in relnak 32 ka ka van rel piak lai cu chungin cawnnak kan lak ṭi lai cun Jem a ngan panga relnak 16 chung ka van rel piak lai cute ka van dihter cang lai maw Efesa a ngan pali relnak 30 ah Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu cu thlarau a si ti. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah u a ti. Hmai kum ah tunai nan chim bantukin Pathian nih kan zaangfah sehlaw a tak tein kan i tong ṭhan ding a si ahcun hmai kum ah hi Thiang Thlarau lawmhter nun kan cawnpiak hna lai thazaang kan pek lai. A biapi tukmi subject a si. Thlarau kan lawmhter lo ahcun nangmah hrimhrim nai lawm ve lai lo. Cucaah thlarau a ngaihchiattermi innchungkhar cu zeitik hmanh ah hin a ngandammi chungkhar an cang kho lo. Atu i ka chimmi ah khin ai tlai ṭhiamṭhiam. Thlarau a ngaih na chiatter caah khin nanmah le nanmah kar ah remnak a um lonak si phun ka chim si le remnak serzia na thiam lo caah daihnak serzia na thiam lo caah thlarau a ngaih na chiattermi zong a si ṭhiamṭhiam cum. Zeitin in dah remnak kan ser lai kan i hngalh khawh lai timi relnak 31 ka van chap ka van rel lai. Lungthlin I mean lungthli in i u lungthli in i uamnak le thinhunnak le innpuannak kha hlon hna u a ti. Thinhunnak, innpuannak, lungthli in i uamnak a ti. Na lung chungah khi nu khi pa cung, na nupi na pasal cung, na fale cung, na nu na pa cung, na rianṭuanṭi hawi cung i na lungfahnak kha nai uammi kha na thinhunnak kha hlon a hau a ti. Ka van pehchap lai. Cun i huat ti hlah u law vawlpamh ti hlah u, huatnak lungthin ngeih ti hlah u ti. Atu ka relmi hi Bible chung chimmi lungthin kong lawng te chimmi si cu. I huat hlah u, cuticun pakhat le pakhat inn puan in um hlah u law huatnak lungthin ngei hlah u ti. Cun relnak 32 pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an in ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaihthiam u ti. Pathian nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat zei u ti i ngaihthiam u ti vun ka zulh piak. Pathian nih Jesuh Khrih thawngin a kan ngaihthiam bantukin pakhat le pakhat kan i ngaihthiam a herh. Ka lawm. So, healthy relationship. A ngandammi hawikomhnak a timi si maw? Hawikomhnak a hauhau si zongah, hawikomnak ah secret number one cu ngaihthiamnak si. Hallelujah. Ngaihthiamnak um lo in relationship ah hma a um ciami hi remnak ser khawh si lo. Ngaihthiamnak um lo in cu hma cu a dam kho bal lai lo. Nihin ni ah nu le va kar zongah nan family zongah aho cungah si maw na ngaihthiam lem lomi te ko seh na ngaihthiam khawh lomi na lung an fahtertu na lungthin ah nai uammi na chiah pengmi zeidah a si ti na hngalh hau. Number one, i ti tir nga lo. Cu hma ngeih bu in khan Pathian rian na ṭuan zongah 100% in Bawipa ai lawm kho lai lo. Pastor tampi Pathian rianṭuan tampi ka hmuh hna. An min pawl chim awk a ṭha lo. Keimah ka thei hngalmi an tampi. Zapi hmai ah cun an ṭha tuk. Thawngṭha chim an thiam tuk. Mipi ṭhithruai zia an thiam tuk. Nain khatalei ah a rianṭuanṭi hawi cungah a lungfahnak a ngaihthiam khawh lomi a um peng. Ai uam peng. Hika kong ah cun a ṭha tuk nain hika lei kong ah cun a ngaithiam kho lo. Hitin simple te ka von chim tuah lai. Pathian nih an dawt ma? Na sual zong an daw ma? Na ṭhat lo zong na tlamtlin lo zong an dawt ma? Sile ka von hal ṭhan tuah lai. Na ngaihthiam khawh lomi na lung an fahtertu minung te Pathian in a dawt ma? Zeitluk in santlai lo zong a dawt maw? Sile von ruat ta Pathian in a dawt tuk vemi minung kha nang nih na rak huat. Pathian in a dawt tukmi minung kha na rem lomi minung, na zoh khawh lomi minung kha Pathian in a dawt ṭhiamṭhiam. Cia cun Pathian dawtmi minung kha nang nih na huat tikah Pathian hmai ah zeitin in dah mithmai ṭha na hmuh khawh lai? Secret number one, relationship karah remnak ser na duh ahcun na ngaihthiam a hau. Jesuh nih vailam cungah teinak a hmuhnak a ruang cu ngaihthiamnak in teinak a hmu ve. Hallelujah! Von zo u law vailam cungah khin a kut thlir i ti. Zei sualnak hmanh a nei lo nain he chat tiah misual pawl nih an hrem, an vuak, an that cuahmah lio ah Jesuh a thlacamnak cu ka pa zei an tuah ti an hngalh lo. An sualnak zeiti ngaithiam tiah misual ai aw in Jesuh nih ngaithiam a nawl si lo maw? Hitin a si. Cu bantukin ngaihthiam a nawl hlan ah amah Jesuh hrimhrim nih a ngaihthiam hmasa ti a fian ko. Amah nih ngaihthiam lo ahcun misual ai aw in ngaihthiam zong a nawl kho fawn lai lo. Jesuh hrimhrim nih a ngaihthiam hmasa caah cuticun ngaihthiamnak a hmu ve. Satan sinah a um bak lomi thil pahnih a um. Cucu pakhatnak ngaihthiamnak hi Satan sinah a um lo. Satan sinah dawnnak zong a um fawn lo. Satan nih cun amah zawn lawng a ruah. Amah ca lawng kha ai ruah. Jesuh nih vailam cung i teinak a hmumi ngaihthiamnak le dawtnak in teinak a hmu ve. Cu ngaihthiamnak cu nangmah le keimah sin zongah ngeih dingin a kan duhsak piak. Hallelujah! Zei bantukin na lung an fahter zongah, zei bantukin kutdong sawn an in soisel bal zongah, na kut in, I mean an kut in an zeitin an tuah len zongah, na cungah na lung an fahter minung na ngaithiam hau. Cucu anmah caah pakhatnak si rih lo. Nangmah damnak caah a si. Ngaihthiamnak hi kanmah damnak caah a si. Ka von hrilhfiah tuah lai. Pa Pathian nih vawlei cung minung cungah khin a thin a hun. Zeiruangah sualnak caah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh thisen a mu ni bak ah khan vawlei mi vialte an sualnak cu ka cinken ti lai lo a ti. Hallelujah! Kan Pathian mi thangṭhat um ko seh. Pon zo law Pa Pathian zong nih hin a kan ngaihthiam hmasa ve. Cucaah fully recovery simi amah Pathian hrimhrim a dam hmasa. A kan ngaihthiam caah pei fa ah Jesuh thawng a kan cohlan ṭhan. Kan ngaihthiam hlah sehlaw minung le Pathian kar ah remnak um kho ti lai lo cu. Ngaihthiamnak hi hma um ciami relationship ah remnak caah tawhfung pakhatnak a si. Na nupi cungah khoika zawn lio ah zeitik lio ah dah a tuah sualmi na cinken peng rih. Na pasal cungin na lungfahnak, nan fale cung i nan lungtlin lonak, na rianṭuanṭi hawi, na Khrihfabu, na miphun, na chungkhar cingrual cung i aho cungah si maw na lungtlin lonak vialte i ruat ṭhan. Na ngaihthiam hmasa a hau. Ngaihthiam hmasami minung nih damnak a hmuh hmasa ve. Kanmah le thluachuah kawl zia thiam hna usih. Hallelujah! Pathian nih Jesuh thawngin an in ngaihthiam bantuk in Jesuh zong nih dawtnak in a nun ah a kan pek i vawlei mi sual vialte a kan ngaihthiam bantuk in kanmah zong pakhat le pakhat i ngaithiam ve hna usih. Hallelujah! Tuzan ah kan nu nih tate a von khanmi cu hi tluk ka sual bal ko nain hi cu tluk in ka nupi cungah ka family cungah casino ka kal i ka ti nain ngaihthiamnak in a ka cohlan ṭhanmi a si. Atu hnu zongah kan Pathian nih ka ṭuan hnu zongah kan nuva kar ah kan i si tikah a ngaihthiam hmasa mi nih kan dam hmasa. Tati khan ding tam tak a rak um. Ka nupi zong siseh keimah zong siseh a tam tuk hringhran. Nain caan um ti lo caah tati pawl cu kan khan lem ti lai lo. Ka point ka langter duh cemmi na ngaihthiam lo ahcun nanmah kar ah hau hau si pek ah maw a ngandammi hawikomnak a chuak kho lai lo. Healthy relationship. Hma um ciami relationship remnak daihnak ser na duh ahcun ngaihthiam hmasa. Na pong ummi kha thazaang von pek. Na ngaihthiam hrimhrim a herh. Von ka chim piak ta. Na ngaihthiam hrimhrim a herh. Hallelujah. Ngaihthiamnak. A ngaihthiam hmasa mi nih damnak an hmuh hmasa. Jesuh nih a ngaihthiam hmasa ca, Pa Pathian nih a kan ngaihthiam hmasa ca, amah kha a dam hmasa bantukin kanmah zong kan ngaihthiam hmasa si ahcun kan dam hmasa ve te lai. Kon so u law te. Kan ngaihthiam lo ahcun mithmai ṭha zong kan pe kho lo, a chawn zong kan chawn kho lo, a ton zong ton kan duh lo salo maw? Cuticun cu nu cu pa cungah kan lung ai uam peng. Mah ruangah pe tunai ka van relmi ah khan lungthli in i uamnak le thinhunnak le innpuannak um hlah u ti i huamnak lungthin pakhat le pakhat i ngei hlah u ti kha vialte kha zeidah khoikan ai thok ngaihthiam lonak i a pehzulmi pawl si cu. Na ngaihthiam lo ahcun na lung nai uam peng ko lai, na lung nai chia peng ko lai. Pathian dawtmi minung na huat chung cu Pathian sinin mithmai ṭha na hmu bal lai lo. Bawipa nih fian in pek ko seh. Na nu na pa cungah maw, na fanu na fapa cungah maw, aho cungah dah na lungfak? Nan pahnih kar ah zei bantuk buainak ruangah lungfahnak a um van ruat ta u sih law tuzan hrimhrim ah ngaihthiam hmasa hna u sih. Number one secret. And then buainak kan ton tikah relationship ah damage a cang tikah remnak sermi secret number two cu hitihin a si. Jeim a ngan panga relnak 16 ah ka von kau ta lai ka rel hlan ah ka von hrilhfiah lai ka von diter cang lai maw caan von kal ngai cang caah Jeim panga 16 ah von rel duh rih hlah usih von ngai piak chung lawm. A donghnak bik i kan nuva kan i buaimi kan sikmi pakhat te ka van chim ta lai tete ka van khan ta lai. A donghnak bik maw kanmah kan nuva kar ah Voikhat cu kan Khrihfabu ah rawl ei a kan kawh i an inn ah rawl va ei ding a si. Cun cu rawl ei lai ah zanlei panga hrawng a phan cang i kan kal lai ka ti lio kei nih inn tangah basement ah 7 minute gospel caah video recording ka tuah ta lai ka ti. Chikkhat te minute 15 a rau lai lo cun kan kal lai tiah ka van ti. Ei law tiah kan nu nih inncung in a kan hngak a kan hngak ka fale an i tim cang angki leng an hruk kal ding law tang keimah kha video recording sermon kha ka van dih bak cu kal ding si nain ka thawngtha recording ka tuahmi kha a tlamtling lo sual i minute 15 in minute 30 ah a rau sual. Cu tikah ka fale an rawl ṭam tuk i an inn a puan an buai cang. Ka ra bal ti lo ai. Ka nupi zong a inn a puan ve. Hawi zong chim ahcun a thin a hun. A thin a hung i ka fale tu kha miki a chumpiak i rawl dang ai tim cang. Cun ka von dih tikah ka rak kai tikah cun minute 30 leng lo kha a rau cang tikah kha ka dawt kal cang u si tiah khan rawl ei sawmnak inn cu kan i ka von chim cang tikah ka nupi ka von zoh cu a min hmai a rak chia tuk cang. Mah le nuva cu kan theih ko cu maw a ka chon lo i a von chon tik zongah thinhun bu ka chon cang. Eh kan nu hi a thinhun cang timi ka theih cu. Mizan ti ni zan a chim banga keimah nakin a thin tawi deuhmi a si. A thinhun a fawi fawn. So a thinhun cang tikah hin kei ka thazaang dernak a van chim ahcun ka nupi a thinhun ah hin um zia ka thiam ve ti lo ai. Midang vialte thinhun ah hin ka zei poi lo nain ka nupi thinhun bak ah cun ka celh ti lo. Thil dang vialte sung ka sian ko nain ka nupi thinhun ding cu ka sian bak lomi si. A thinhun tikah ka theih ve i ka chimmi cu ka lung chung a rami maw inn rian ṭuan tahchunhnak coka remh innka remh ti bantuk maw toilet remh ti bantuk inn hi kanmah ka rem tawn kei zong tlawmpal ka thiam ve caah khin latama ka ṭuan bal caah khin cu bantuk in inn rian ṭuan ruangah si ahcun ka cungah hin a thinhun lai lo atu hi thawngṭha recording ka tuahmi ruangah hin ka cungah thinhun mi si pakhat cun pahnihnak cu A ngaingai ahcun hi thinhun ning a si bak lomi cungah a thinhun. Cu pahnihnak cu hitin si. Pathian he caan a lak ti lo nak a sau tuk cang. Keimah te ka ruahmi si maw? Thlacam lem ti lo. Bible le Pathian aa hla pah a sau tuk cang caah khin in tuar khawh a nei ti lo. Cucaah a thinhun fawinak si. Ka dawt! Pathian he caan na la hau tuk hi. Ka von ti bak cu a thinhun chinchin cang. Thinhun buin ka leh ve mi si cu. Le cuticun kan nuva karah macu kong ruangah fak ngai i i chon khawh lo kan um cang. Cu bak cu ra kan kal cang lai tiah cun a hau lo nang ma kal cang. A ka thua ve cun a tha na ra la um ko seh ka ti. Kan i si biatak te kan i si cu kan thinhun ve ve ka ti duhnak si. Kan pahnih karah kan pahnih relationship ah hma a um cang. Cuticun a ra duh taktak lo caah khan a ṭha ka ti ve i ka fapa lawng kha kai lak ani le a hniangnu pahnih ka inn ah a um rawi ei ah kan van kal kan van kal cu inntek khoi si sianu te a ra lo ti ei nan sianu a ka hnual a ra ti lo a thinhun a ra huam ti lo ti kan i si ka ti ve ko ma cu hna cu kan kan i naih niam tuk mi si caah khan kan i si ti a ze ti la phone a lak ka sianu ra na ra lo kan ei hlei lo ti Cuti cu sianu okay ka ra la vun ngak seh nan sia pa hi a ka ti ti le ka ka chot ve. Cuticun a ra taktak bal lo ti ka ruah hoi cu ka rak ei tak thiamthiam hoi. A von phan bak a tlai no pe von phan. Cuticun ka von ei cang a thei a thinhun chinchin. Thinhun chinchin cu cuticun mi inn hmai mi hmai mi leng hmai cu kan kan i si kan min hmai cu kan i chon kho bak lo. Inn kan ṭin. Keimah tu kha kai nuam ti lo, chon zong ka duh ti lo. Cu bak cu zan khua ve chon lo bak in kan ih ko mu cu zan cu. Thaizing ah ka chon hlei lo. Thil ṭhalo tuahmi le si fawn lo ka cungah hitihin a zai no in pawl tiah khan ka pal bak lo ti le khan kai lak ve cu. Amah rumro ka sual kawl ve. Cu ni tlak kan i chawn lo. Ka fapa sianginn a rak ṭin cang. Nazi pathum cheu. Inn a phan tikah cun pali deng mang si. Zan zan kan i chawn lo, chun ni tlak kan i chawn lo. Thla ka cam peng. Ka thinhun pah caah khan. Hi ka tei hlan lo chung cu ka chawn bak lai lo ti phun kai lak ve. Ka pal bak lo pi ka cungah a thinhun bawipa keimah pal si lo amah pal si. Nan ti cio ko lai ka zumh ve ko. Amah zong nih ai lak ve ko lai cu. Cu bantuk in caan zo zia thiam lomi pastor. A ka ti ve bak ve ko. Cuticun kan pahnih kar ah cu kan i hawikomnak a sinpi ti lo. Ka fapa rak ṭin, a nu cu a hal. Nunu, papa nih an chawnh cang maw? No, ka ti. Zanlei panga hrawng ahcun kan i zual chinchin cang. Umhar phen ah lan shauh ning tiah kai chuah. Le cu bak a rak ka dawi, ka file lan kan shauh mi cu. Motor cungah kai ka ti. Ka kai huam lo ka ti kai hnuar tir ve. Ah, fak nawn tein kan i si. Alright. Ka biak van di te la caan kal ngai cang caah khan. Mah tikah cun kan pahnih kan i buai. Kanmah kong lawng ah si lo maw? Kan i buai fatin tein nanmah zong nan i buai fatin tein kan rak i palhmi cu zeidah a si ti ahcun kanmah le kanmah sual ah i hmuh lo i khattelei minung tu kha sual kan phawt deuh cang. Sual kan phot deuh i cupinah bia kan chimh tik zongah kanmah le kanmah kan i phenh i cucu defend kan tuah. Kan sualnak ah kan i khuh i kanmah palhnak tu si loin amah tu a palh ti le in khattalei minung tu sual kan phawt bia kan i chimh. Remnak kan ser ti zongah sining taktak kha chim loin te a cung men i bia ngai nuam bia dawh men i hoi chim hoi chim hoi chim i cuticun kan ti tikah remnak a cang kho lo. Mah caah ka von fian tukmi cu remnak nan ser tikah zeitik hmanh ah nangmah le nangmah defend i tuah hlah. Defend timi cu i phenh hlah ka ti bia si. Nangmah na sualnak ah i khu riangmang i keimah ka pal lo hi ruang kha ruang ah tiin midang na nupi maw na pasal maw anmah tu ka sual phawt riangmang in remnak ser i tim hlah. Zeitik hmanh ah rian a ṭuan bal lai lo. Khakha i titirnak kha a si. A sining taktak le nan pani nan thei fawn ṭung. Sining taktak kha chim loin biadawhnak men, sual khuhnak men in bia na chim tikah a dam taktak lo. Cule zeitin a kan chimh lai? A sining taktak tu kha chim ko. Ka nupi ka chimmi cu ka dawt aman mizan ah ka thinhunnak a ruang cu video ka zai ka tlai sual caah inn rian ṭuan siseh law na thinhun hnga lo. Video ka zai sermon recording ka tuahmi cung ca na thinhun tiah kai lak i Pathian he nan i hla pah cang caah cuticun na mithmai chia piin na um caah kei zong ka thinhun sual i kan in ti sual. Cun zan zan ka thinhun caah kan i chawnh kho lo. Tu chun chun i tlak kei zong nih hin cu thinhun bu he kan chawnh kho lai lo ti ka phan caah thlacamnak he khan Bawipa sinah keimah le keimah teinak dingin kai zuam i cucaah kan in chawnh khawh lonak a si. Tuzan lei zong hitin si kan huat a si hrimhrim lo, a cang sualmi si tiah amah tu sual phawt bia chim loin ka, ka lungthin i ka sining ka ton taktakmi sining ka chim i zeikhum ma si pek ah kei zong ka rak chambau ko, kei zong ka palh ve ko tiin sual ngaihthiamnak ka nawl i ka sining tak tu kha ka phuan i cu tikah aho cio paoh hi ruahnak ngeimi mifim lawngte nan si te. Cu bantukin khatalei minung nih sining te von chim i ngaihthiam nawl ahcun aho cio paoh cu remnak duhmi lawngte kan si ko cu si maw? Nang zong nih na nupi khat in na chim, na pasal na chim, nan fale zong kha nan sining taktak kha nan chim i awnem tein nan nawl a si ahcun ti remnak nan hmu hrimhrim lai timi hi ka nunnak ka tonmi teti cu a si. Hallelujah! Cucaah a rawk cang ciami, hma ah a cang ciami relationship remnak nan ser tikah zeitik hmanh ah defend i tuah hlah u. A sining tein chim u law nanmah tu nih nawl hmasa u. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi Jeim ngan panga relnak 16 ah khan si ka von rel piak lai ka von diter cang lai maw. Cucaah cun nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law pakhat le pakhat thla i campiak u. Hallelujah. Cutin nan tuah ahcun damnak nan hmuh lai. Hallelujah. Zei nan hmuh lai ti? Damnak. Miṭha mi thlacamnak cu hmual a nei tuk a ti. Pakhat le pakhat nan i palhnak kha a ti. I chim u law pakhat le pakhat thla i campiak u a ti. Cucu Mirang holh nih cun revealing an ti. Na feeling kha a hmaan a sining tein reveal yim phuin ti ko seh maw? Revealing is beginning of healing an ti. Damnak ding caah sining taktak yin phun i na chimhmi kha damnak taktak na hmuh lai. Cutin loin nangmah le nangmah i phenh phun in maw, ka sual lo ti phun in maw, biadawh men in maw, bia na chim ahhin zeitik hmanh ah nan relationship ah damnak hmu bal lai lo. Nihin ni ah bia an chim i ka ngai tawn ah hin nu le va kar ram nan ser ti zong ah siseh, Pathian rianṭuan timi pawl Khrihfabu chung zong ah siseh, a buai cang ciami maw, hma um ciami i hawikomnak damnak ser an i tim tikah an sining i thuh riangmang in remnak a sermi paoh hi damnak tling an hmu bal lo. An hmu bal bak lo. So, ka bia ka van diternak ah nan nuva kar ah zei bantuk buainak dah a rak um bal? Na nupi cungah na lungtlin lonak zeidah a si? Na vapa cungin na lungtlin lonak zeidah a si? Nan fale cungin nan lungtlin lonak zeidah a si? Asilole nan problem hi na theih taktak a si ahcun nangmah tu nih nawl hmasa ko. Mah le mah i phenh loin, mah le mah i thuh loin nawl hmasa. Tahchunhnak, nu le pa pa dirhmun in chim ko seh law, ka fa ka palh ko. Na pa hi ka bia tam tuk sual caah caan kan in pek lo i hitin fak tin kan in ti sual ko. Cucaah ka cungah na lung a fa. Ka fa, ka ngaithiam. Hmailei ah cu bantuk in biahrang in chon lo dingin ka van i zuam te lai. Ka ngaithiam ko tiah ka tuah ning tein khan ka fa cungah ka fa si ko hmanh sehlaw ngaithiam ka nawl ko. Nawl hna u tiah ruahnak cheu kan duh. Nu le pa tampi nih kan fale cungah ngaihthiam nawl ding thil tampi kan tlolh cang. Inn nan phan tikah nan ṭinpa minute 10 hrawng khi inn ah khan innpi ah von ṭhutter u law nan fale von au u law nanmah le holh tein nan family kar i remnak sernak ding caah maw a rak cang balmi problem tete phuan u law chim u law ngaihthiam nawl u law Pathian hmai ah thlacam ṭihnak ngei u. Hmailei ah ka si khawh chungin kan in zohkhenh lai, ka si khawh chung kai zuam ve lai, ka ngaithiam u tiah i ti ve u. Nan fale zong na nupi zong na lungduhnak kha chim ve u. Cuticun nan hmailei caan ah buainak nan ton ṭhan tikah pakhatnak bik ngaihthiam nawl hmasa u. Pahnihnak nangmah nih chawnh khawh i zuam u law nan tonmi buainak nin khan mah le mah i phenh lem lo tein khan nangmah tu nih a sining tak na nawl i na chimh a si ahcun relationship hma a cang ciami cu an dam hrimhrim lai timi hi kum kua chung i kan rak tonmi chungah kan buai fatin tein hi lam in hi secret a takin ka hmang i kan nu cu ka tuah tikah cun kan pahnih karah nihin ah a ngan dammi relationship nuva kan cang i Bawipa thawngin chungkhar nuam ah nihin ahcun kan kal khawhmi kha si. Pathian bia ngaitu nan dihlak cungah Pathian thluachuah pe ko seh. Tampi ka lawm.